Kjarnakonan Margrét Guðjónsdóttir á Seyðisfirði situr ekki auðum höndum, en hún rekur gistihúsið við Lónið og verslunina Gullabúið. Gullabúið rak hún áður í því húsi sem við Lónið í dag og segir hún aðdraganda þess að gistihúsið varð að veruleika hafa atvikast með óvæntum og skemmtilegum hætti. Ég var með búð hérna á mér hæðinni og fekk hérna vaskadrengi til aðstofa með flutning á smá möblum og þegar sem þetta var annars þegar Óli Skálanesbóndi og Bjarki, sérlegur víkingur. Þeir sem sagt mætti hérna inn til mín og voru að flytja þessar möblur og segir Óli bara, Maggi, af hverju kaupið þið ekki þetta hús? Það var að búa að vera á sölu svolítið lengi og það var komið svona tími á smá svona endurbætur hérna. Og eiginlega þessi hugmyndans, hún sko, hún lét mig ekkert í friði. Þannig að ég fór og stúana og kynnti mér hans málið og hvaða möguleikar væri í stöðinni og svo bara nokkur mánuðum setna vorum við búin að kaupa þetta hús, ég og maður minn og ætlum sem sagt að opna hérna gistihús. Og hérna byrja bara framkvæmdir á fullu svona í loka árs 2015 og við erum hérna allan veturinn í skítagallanum að rífa og hérna gera klárt fyrir gengið sem mætti svo með okkur rétt fyrir áramótin og byrjaði uppbygginguna. Við vorum hérna með bara frábæra drengi með okkur að vinna þessum endurbótum og þetta var eiginlega bara svona ævintýravetur. Þetta var svona skemmtilegt að mæti vinnuna, alls konar uppátæki í gangi og engin sko vanur smiður þannig séð. Allir voru bara svona, hafðu komið að svona verkefnum einhver leiti áður. Þannig við vorum svolítið bara svona learning by doing, má segja. Og þetta hefnaði svona alveg frábærlega og hérna við hefum alltaf aldrei getað gert þetta án aðstoð allra þessara Vösku Sveina hér í bæ og við fengum reyndar góða hjálp frá nokkrum mönnum upp á héraði líka. Og svo bara opnum við, hvað, byrjun júlí 2016 og þetta er bara búið að vaxa og dafna og síðan þá. Að mörgu var að huga við endurgerð húsins. Þetta er náttúrulega gamalt hús, byggt 1907 og auðvitað skiptir máli að reyna að gera sögunni góð skil. Við lögum náttúrulega upp með að húsið fengi smá uppreisna æru. Þetta er náttúrulega stór glæsilegt hús á besta staði í bænum, hérna mitt á milli Lónsins og fallegu Norðurgötunnar. Og við reyndum að gera það eins upprunalegt að við gátum sem þýtti að við þurftum að fórna stóru verslunargluggunum sem að voru hérna Norðurgötu megin í húsinu. Og það eru þetta rík verslunarsaga í húsinu og en upphafið var það, nú er útlitið orðið eins og var upphaflega. Og mér langaði að hafa þetta, þó húsið sé gamalt með mikla sögu, þá langaði mér samt að hafa þetta svona, ef ég má segja, kannski pínlítið í mínum stíl, bara svona létt skandinavist og einfalt svona að innan, en svona halda upprunann kannski að utan. Við erum með 8 herbyggi og 4 snúa hérna út á lóninu með þessu glæsilega útsýni og hin 4 snúa þá að fallegu regnbogagötin okkar. Við erum með baðherbyggi og öllum herbyggjum. Og þetta er bara svona svolítið kósí, svona lítið og kósí hjá okkur. En segðu mér frá þessum fallegu listaverkum sem eru í öllum herbergjum í gistihúsinu. Þau eru unnin af pappa mínum, Guðjóni Harðarsyni. Hann er algjör nýgræðingur í hérna listheiminum, en hann kom mjög sterkur inn og hérna var í rauninni bara að mála þessi verk bara árið sem við vorum að vinna í endurbótunum. Þannig að við vorum ótrúlega heppin að fá hann til þess að skreita herbergin, svona fallega. Hvernig hefur aðsóknin þróast á þessum tíma? Það er náttúrulega ekki komin mikið reynsla á þetta. Við opnum náttúrulega í júlí 2016, þannig að við erum komin svona ár og þetta er bara búið að vera stórkostlegt ævintýri. Við fáum ofsalega fínur umsóknir og það eru allir rosalega glaðir. Bæði bara, ég upplifið mikla gleði sem sagt bara með landi okkur á þjóð, en ekki síst bara fólk sem kemur til að segja sér að það er sérstaklega bara ánægt og gestirnir okkar hafa verið mjög ánægðir. Aðsóknin hún bara vex að dafnar sko. Við erum bara mjög, mjög glöð með þetta. Verslunin Gullabúið er draumastaður Fagurkera en senn líður að 5 ára starfsamæli. Við vorum sem sagt 3 ár í fæðingarorlofi árið 2012. Eignumst alla stráka og vorum mikið saman og vorum mikið að velta fyrir okkur hvað við getum gert á Seyðisfirði. Hvað tækifæri við getum skapa bara fyrir okkur sjálfar og svona til þess að auka þjónustu og bara lífsgæði hér á Seyðisfirði. Þannig að við ákvæðum að opna búð sem að var þá Gullabúið og opnuðum 2013, maí 2013. Síðan hefur sérst hugmyndu svolítið þróast og við vorum kannski uppalega meira að stíla inn á heima
manninn, hann geti komið með vörur sínar til okkar og seltaðir og þess að þar og erum sannlega sko búum vel að hérna því í dag. Við erum hérna með frábæra hönnuði og handverksfólk sem að selur í Gullabúinu en svo erum við líka með alls konar hönnunarvöru og vöru sem við bara flytjum inn með Norrænu. Við erum svo heppin að hún kemur hérna vikulega til okkar frá Danmörku. Þetta þeir að vera 5 ára. Hvernig hefur vöxturinn verið? Hann hefur náttúrulega verið alveg eiginlega ævintýri líkast sko. Við byrjum mjög smátt með mjög takmarkað hérna fjárframlag sko. Og höfum bara leyft þessu svolítið að veltast áfram. Þetta náttúrulega var auðvitað mikil bara svona sjálfboðavinn okkar allra í byrjun. Við vorum sem sagt 3 fyrstu árin en núna ég reyndar ein eftir frá því í vor og það bara þurftu að hverfa til annarra verkefna. Og já, eins og segja, við erum að vera 5 ára og við bara, þú veist, þróun hefur kannski orðið hröð líka út af ferðamannaströmmnum sem að hinga leikur. Það alveg, það munur sannlega ferðamanninn hérna á sumrin og til þess að við getum gert búðina fyrir okkar heimafólk allt árið um kring, þá skiptir það miklu máli. Og það var auðvitað til þess að leikurinn gerður að bæjabúa geti komið hérna við og keift sér einhvern bráðnauðsilega óþarfa. Nú erum við, ég náttúrulega með rekstur bæði, sem sagt, báð með við regnbúan og þegar ég hérna í búðinni þá stundum þarf ég að skreppa yfir í gistuhúsið í tjekkinn og þá náttúrulega kannski fólk í búðinni og það sem er svo ótrúlega gaman, ég held að sé sérstaklega skemmtileg upplifun fyrir túristana er að ég hef bara svolítið skiluð eftir hérna inni, bara treystum fyrir því, ég segjum bara ég þurf að hlaupa yfir 10 mínútur og oft en ekki þegar ég kem tilbaka þá eru þau bara þau eru svo þakklátt fyrir traustið og þeim finnst þetta svo sérstakt að hérna þeim sem bara traustur að vera inn í búðinni. Þannig að ég held að þetta sé svona partur af þessari upplifun út á landi. Við erum bara, þú veist, það ekkert vesen, við bara erum alltaf að hjálpa stað og já. Ekkert annað nafn kom til greina á verslunina heldur en Gullabúið. Það vefst sko fyrir mjög mörgum. Er þetta Gullabúið? Er þetta, já, þú veist, þannig að þetta er Gullabúið og vísunin er í, sem sagt, þegar maður var ungur og lék sig kannski úti í fjalli með gamalt samansafndótt frá ömmu eða mömmu og bjó til sín eigin bú. Og við erum alltaf með mikið af gömlum gullum hérna, gömlum munum með sögu í bland við þetta nýja. Þannig að Gullabúið er nafnið. Norðurgatan hefur vakið verðskuldaða athygli sem hún fékk andlitslyftingu sem á Gullabúið en húsið fagurlega skreytt af graffitilistamönnum. Þetta eigendur hússins fengu graffitilistamenn frá Reykjavík til þess að koma og gera þetta sköpunarverk hérna og þetta hefur líka hérna vakið mikla athygli og fólki finnst þetta mjög skemmtileg upplifun og kemur hérna inn og spjallar þetta og þetta þetta svolítið sérstakt. Við máluðum götuna í fyrra sumar í tilefni af gleðigöngunni sem var haldin hér á Seyðisfirði á sama tíma og í Reykjavík. Gatan er orðin gömul en er svona búið að vera svona, hefur alltaf verið svona miðdepill hérna í bænum og hún var svona aðsfana að láta á sjá, komin tími til að fá einhvers konar yfirhalningu og þá kviknaði þessi hugmynd að myndu bara mála hann í regnbúalitunum og það hefur gjörst sannlega slegið í gegn sko. Það bara það kemur enginn til segja þessari held innum að taka mynda þessari götu. Sér hoppandi, liggjandi eða hvernig sem er sko.